ZREC ahi zong Eastern te zong inah ZPCC cih khawng pen a bei thei ding nam hi lo maw taw. A bei thei ding nam hi lo. Zomi khat om lai teng om suak ding hi. In tua hi inah tua pen Zomi le Zogam pen i gamah hong kek a mate nidang inah necheh tawlan ni cia maw taw, necheh te pawl, necheh cinah gamkek te pawl maw. Inah invasion, Zogam pen invasion hong lut tua galte pawl pen a manlang inah khawl leu pen amau a ding inah hoih zaw ding hi. In tua galte tawh kipawl kha Zomite ahi zong maw pen a tangthu vuah pen bei ngei nawn lo ding hi. Inah Zomi sungah nong dotna kialsam luang inah veina tam zek ahi zong inah khat hong gen lai ning aw. Inah khat pen bang gen lai nuam ka hiam cih leh Zomi sungah Zomite tangthu ah pen mi pen nam thum bek om sang. Zomi pen nam thum inah a khen ing. Kei muhna maw. Nam thum inah mu ing ci ni. Zomi modern history ah. Inah tulaitaka Zomi, tulaitaka i sep i bawl khempeuh pen i khang tuzawh kum 50 kum 100 ciang pen Zomi history mah hong suak kik ding. Zomite tangthu bang hi kik ding ve. Tua hi ciah tulaitaka i sep teng khempeuh pen a hoih i sep le zong pen tua pen Zomi tangthu ah a hoih sem hong hi ding. In a hoih lo i sep khak le Zomi le Zogam kisian nading, sian nading i sep khak le Zomi le Zogam i langpan khak le i mipihte i langpan khak le tua pen Zomi le Zogam a dia sian nadia tangthu sungah a bei ngei nawn lo ding Zomi tangthu a sia a gelhte hong hi ding. Inah Zomi ah le Zogam inah hizah tak inah haksatna, natna satna tuak laitak inah bangmah thudon lo inah la panpih tuan lo, na thudon lo, ai kile zong la gensia tuan lo inah i om milmel ah i kitheihmawh bawl le tua ignorance mate inah a kin lo, bangmah sem lo, la hoihsa lo, la siasa lo i om milmel le tua dan mah inah i tangthu pen Zomite modern history ah a kigelh suak ding hi. In tua ahih manin hih mi Zomi lakah mi nam thum bek a om a, nam khatna pen Zomi le Zogam a dinah a nuntakna kipiakhia, ahih kei leh a neih le a lam sum le pai tawh piakhia, a pilna a siamna tawh semkhia, ahih kei leh thungetna tawh panpih ci ni maw. Inah Zomi le Zogam a ding tua Zomi le Zogam a dinah a defense pih ci ni. Thauvui thautang tawh hi zong ahih leh thu le la mahmah tawh online ah a kigensiat cianginah a defense pih, a dalpih, a dopih mate, mite gensiatna pan a dalpih, a dopih, tua Zomi le Zogam a dia a mapangte cih tua tangthu khat, tua minam nam khat om, minam nam khat maw, Zomite modern tangthu ah tua om ding hi. Leitung bei dong mang ngei lo ding tuate. Tulaitak nang le kei koitak a kihel hiam tua pen i kisit phat mahmah lai kitangsam. Nambat nihna ah, nambat nihna pen Zomi a ding lah hizah, Zomi le Zogam hizah takinah gal le sa inah invasion mate inah hong kido inah, hong kito inah, hong kigensia inah online hitaleh offline, a mun le a mual hitaleh hong kibawlsia inah a om laitakinah bangmah lah phamawhsa tuan se lo, lainatna zong nei tuan se lo, lah panpih tuan se lo, inah zong lah a sia la bawl lo, a hoih la bawl lo inah omsan ziau lel inah a paisan ziaute pen inah tua siama zih mi mate, siama zih mi tangthu sungah lamgei ah khualzin mi khat kibawlsia inah tua pen a paisan ziau, gal le inah a paisan ziau siampite mate, ahi zonginah tua mite tawh kibang hi. Tua ahih maninah tuate pen amau huh a siampiten pen tua lamgei a a kisat tukpa, a liam a bai mate, migilote sukvuak limpa pen a kep ding, a khoi ding, a thudon ding pen a kilawm zaw hi lai maw, Pasian nasem ahih ciang maw. Inah a kibawlsia cianga ahi zong pen tua thudon lo inah taisan, paisan uh hi ve. Tua ciah Lai Siangtho i tangthu sungah bang na kigen hi a, a paisante pen siampiten paisan hi kici ngiat pai ve. A tangthu a genna maw Jesu inah a hia leh bang a semte pen a sep mah banga tangthu sungah kigelh pah. Yang a sem lo, sep ding kilawm napi inah, vei ding kilawm napi inah, khep ding, koi ding, panpih ding, thungetpih ding kilawm napi inah bangmah a panpih lohte zong pen tua tangthu sungah kihel pai ve. Tangthu sungah. Tua ahih manin tulaitak a Zomi sungah minam nih, a nam nihna minam pen ci ni, Zomite sungah a nam nihna pen bangmah lah sep le bawl ding, panpih ding, thungetsak ding kilawm napi inah paisan a maw taw, kitheihmawh bawl a, a thudon lote tua pen Zomi tangthu, Zomi tangthu thak sungah zong pen i mipih i sapih a thudon lo mi cih tawh tua tangthu sungah a kihel ding hi a nihna maw. In tua ciang Zomi lamah a nam, Zomi nam sungah a thumnate pen ahih leh a sia pen, a siahuai pente leh Zomi le Zogam a min dai nadinga maw taw, ahih kei leh gal a dona tawh zong Judah siaka zuh mah banginah galte khut sungah Zomi le Zogam a apte mate, inah tisa a phauhte, ahih kei leh mite a tuithu inah midangte holhthaw inah Zomi le Zogam a min siat nading, a min dai nading, Zogam galkapte inah a sup a lelh nading, a min siat nading a sem a bawl a kampau, online ahi zong maw, offline ahi zong inah mizatte, Zomi a langpangte, Zomite kisiat theih nading, Zomite mite in ah hong muhkhialh nading, hong muhsiat nading in ah a sem a bawl a kampau, lim le mel video tawh zong, laigelhna tawh zong a bawl teng, tua nam thum, a thumna, tua Zomi nam thum, hih nam thum om hi. In tua ahih manin ah Zomite tangthu thakah pen Zomi nam thum lakah nang koi munah kel na hiam? Tuni a na sep bangbang pen Zomi tangthu thakah, modern history, Zomi modern history ah a kigelh suak ding ahih manin ah, bang nam khatna pen tawh kituak na hiam? Nam nihna pen tawh kituak na hiam? Ahih kei leh nam thumna tawh kituak na hiam? In ah hun om lai hi. Nam thumna ah na kil khak leh kisik kik in, kisikna a deih Pasian hi. In ah gam le nam a dingin ah, Zomi le Zogam a dingin ah, tangthu i a zing lamah maw taw, tangthu Zomi le Zogam Judah bangin ah, Judah siakazu bangin ah a zuak na hih khak leh a manlangin ah hong kisik inla, Zomi le Zogam a dingin ah hong kalsuan in, hong sem in, hong mapang in, mite panpihna le khialna hong nei in. In ah na nun, na tangthu, Zomi le Zogam tangthu ah, modern history ah pen a hoih lamin ah hong kigelh kik thei kha ding hi. Tua pen ngaihsun ciat ni, cih tua hanthotna le hopsawnna hong pia nuam ing ei, lungdam ei.